Rituko neria Jumamosi, chitariki isano na ibere, omotienyi omotang'ani omwaka bwa 2023, ekero ngokwarerania ase emesa y'amang'ana amaya ye chinsa ikomi eringo maina aria agenderete goateka ime na isiko ya gusii nokobori kwane naikaranse oike gose ira riga ira ribaga riao riabe noramanye amang'ana ayio nagenderete goateka ime na isiko ya gusii korwa chinsemo inye chi'ense Irianyi, Moja, Bosongo amo na Sugusu. Nogosemeria kwane nigo agenderete gotwara Esabato yaye engiya ande onsi ase obere. Tiga nakwariganirie, inyore na nabo ganda otobwate ase ensemo y'emetandao, Facebook tonyore Ndizi TV News Digital, boigo ase ensemo ya YouTube nabo otonyora Ndizi TV News. Okonyora chingaki to tweet at Ndizi TV News bobe ekerengererio kiao buna botambe nigo tokiarerenti kera etageka goetera ase enamba ere ase escreen ya igoro abwo. Aya nigo agenderete gokorekana ime y'ense yaito ya Kenya Ekero ababwatani ao anene baria b'eserekari ya Kenya Kwanza bakoragwa n'omorai bw'ense Doctor William Ruto bare ase ensemo eri iranyanyuke rigokwanera obokoreri bwabo barabeke gochia ase amatuko are bosio ase bono omorai bw'ense anyare kogoteba buna nigo arache gokora emeremo n'abakenya bonsi ande n'abarai baria bachoretwe gotarigereria kiama kende gionsi. Ayio naro agenderete gokorekana ensemo eri yanyanyuki toikanyora ase enchera y'oboikeranu oyore ase ensemo eri omonwe bw'emanyererio Joshua Uta, ekero Petero nde omokeire are ase ensemo y'amariogi amo ne chibicha kwane kwane biagoikeire ase enchera ya bene, eriane Brighton Makori. Ekero Abakenya banyara bakorora omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua gakare koenda goika ase egetunwa keria kia Mount Kenya ande nase ogokora amasabo, nigo Abakenya abange banyara bakweboria ninki kiamoirera gokora egento ekio rende nigo bono bono nigo omokonyi oyio bw'omorai bw'ense Gachagua anyarire kagwesokia na goteba buna inki kiamoirerete kogenda goika ase egetunwa ase arorekana agweta ase chinsana ao goika ase egetunwa ekio kere mambia Ase achagete rituko ria igoro, korende nigo anyare kagokwana anene, ninki amoirerete gokora eng'ana eyio. I came to this mountain yesterday because it's on high altitude and we consider that it is not very far away from heaven where our God stays. I came here yesterday to pray for the health and wisdom of President William Ruto, our great leader, a leader who God has anointed to lead this country, to lead the economic transformation of our economy and to restore the dignity of our people who are poor. I've come back here this morning with three prayers, and I pray to our God, first and foremost, to give us rain. We have had 5 failed seasons, and our people are staring at hunger. More than 4.3 million Kenyans are staring at starvation. More than 2,500 livestock. Ekero eserekari ya Kenya gwetire omorai bw'ense Doctor William Ruto egenderete gosegeta abakenya gosimeka emete anene ase riire ria Nyarigwonchore nigo bono omogabana bw'ecounty ya Uasin Gishu Jonathan Bill nere anyarire kagosiira eng'ana eyio ase bono anyarire kagosemia abamenyi b'ensemo eyio ya Uasin Gishu kwene buna ngwesoki bare nabarabwo gosimeka emete erinde gokora omochando obwerire oyio ororekanire koreta emechando emenge ase ense ya Kenya nonya nase ense engima. Hii sasa itakuwa ni kitu ambayo itakuwa na demand kubwa. Nataka niwaambie vijana wetu hapa, hata wamama, hata group zenu, hata wazee wakina Kibos, mshike group mkutane wazee, mnasema sisi tunapanda miti milioni moja sehemu fulani hapa town, miche tu, alafu vijana mseme yetu ni 5 million tupande yetu hapa. Wamama mjitokeze kwa magroups. Mnajua kwa nini? Ukipanda saa hizi mwezi wa kwanza, by the time mvua inakuja mwezi wa nne ita, utakuwa na market ya kutosha. Na mimi najua serikali na pesa za climate change zitamwagwa sehemu hii kweli kweli, kwa sababu dunia sasa inaumia. Hata United Nations na ile dunia kubwa yote wameamua kuokoa dunia kwa kupanda miti. Omogabana bw'ekaunti ya Trans Nzoia George Natembeya nigo bono aboririe ekeombe keria kia IPOA korigereria amasirai y'abanyanyimbo Aye nekero ekeombe ekio kiarorekanire gekomochia abanyanyimbo, nonya nekero bakwegerera ekero banyarire bagosaganwa nababegwa. Gagokwana, omogabana oyio nigo atebirie buna abanyanyimbo nigo bagenderete koyaetera amanene, naende nekero bagotumeka ebunduki ekero bakwegerera. Korende ekeombe ekio kia IPOA nigo gekorora gekare komiga abanyanyimbo ase bono ake boriri, na kerokio korigereria inaki abanyanyimbo bagwenerete koba na gotabaonereria inchera ende yonsi. IPOA pia watafute nafasi pia waingie katika mazingira ambayo polisi wanafanyia kazi. Kama kule mimi nilikuwa kule Kwale Kerio Valley, nilikuwa nawaambia wakuje siku moja, twende tulale kwa handaki na hao siku moja. Tupigwe marisasi usiku mzima tuone kama wataongea vile wanaongea namna hiyo. Kwa hivyo mkora anatakana aelewe ya kwamba maofisa wa usalama wako na idhini ya sheria kutumia bunduki hata kuua kama maisha yao iko hatarini ama maisha ya Mkenya iko hatarini. Na mkora asifikiri kwamba ataua kwa sababu yapo iko pale kuja kusoma kati yake na sheria. Hapana. Na maofisa wetu tumewaambia as long as wanatumia sheria kudeal na criminals, hata maana ikipiga kelele, sisi tuko tayari pia kuweka our heads on the chopping block kutetea wale maofisa wafanye kazi yao. Omonyakerobo bw'ekiombekeri ki'abagavana boigoro omogabana bw'ekaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru nigo bono atebire buna eserekari enene amo ne chiserekari chigenka nigo chigendete gokora emeremo yao buya ase bono akanire okong'usanana kore gose akanire buna kong'usanana konde nkoiyo kore gati y'eserekari enene na eri ye chikaunti. Boigo nigo atebire buna chiserekari echio chie chikaunti nchichikogenderera gosiira eserekari enene eri goikerania amaganio y'Abakenya na amagenderero. As you have seen, Your Excellencies and senior government officers, there is really no conflict between the national government and the county governments, and we are very clear on what the roles of the national governments are vis-a-vis what our roles are. At the center of the Constitution of Kenya is a devolved system of government. We will achieve faster development when the government at the county level and the national level work together to deliver as one. Let me take this opportunity, Your Excellency, to assure you, and as and on behalf of the Council, our full support to your government. You have seen all of us are cooperating and working with you, and we look forward to achieving and delivering as one going forward. Omosangano oria obareta amo abagwasiri n'abakonyi abagwasiri amo n'abariki ba botambe ase wizara ao oyio ogenderete ase ensemo eri ya Nanyuki oyio okoragwa n'omorai bw'ense Dr. William Ruto amo n'omokonyi oye Rigathi Gachagua nigo ogenderete ase ensemo eyio ekero rituko ria rero onyara kogoika rituko ria gatato bagokwana ase ensemo eyio nigo banyarire bagoteba naende omorai bw'ense amo n'omokonyi oye buna nigo barachie gokora emeremo n'eserekari gose n'abanto bonsi baria bachoretwe ase chiserekari ao ao gose baria bachoretwe korwa ase ebiama ao ao. Boigo nigo barire eira y'ogochia kwena buna nkoreta bare amagenderero ase ense ya Kenya. Koreng'ana n'omorai bw'ense nigo atebire buna omosangano oyio nigo ogokorekana ase ensemo eyio oyio orengete korigereria na kobeka chinchera eserekari ya Kenya Kwanza erachie koimokereria ebirengo biaye bi'obokoreri gochia ase Abakenya. Chibicha echi chietire abwo omwancho omoriri nchiri buna abarai bagendererete koba ase ensemo eyio ng'aki baika ororo naende ng'aki bagendererete goika ng'aki banyara bakogenderera nomokutano obo gose omosangererekano obo ase ensemo eyio. Ntochie komanyia ase chingaki chire bosio ng'aki omorai bw'ense na omokonyi oye banyare bagokwana ase egeikaro ekio. Ekero togosuka bosio omobunge o Kirinyaga Central nigo bono egereire egetambokero gia serekari ya Kenya eki kerengete gochia koreta endagera eria ya Genetical Modified Organisms Food. Koreng'ana nere nigo atebirwe na abakenya abange nigo bagendererete gokwa enchara ase bono amochiri baria bakomochia egetambokero eki eserekari erengete koreta endagera eyio. Boigo nigo aborire buna abakenya bagenderere gokwa enchara gose endagera eyio eretwe. This propaganda about GMO is doing this, is doing this, that's propaganda. Because what I'm asking the opposition, would you like our people to do to, to eat GMO and survive until we get our harvest? Or do you want them to perish? They start perishing the way we have seen people perishing in other areas in the northern Kenya, or you want them to be alive to the other season. So what I'm telling them, we said we want a serious opposition. But when it comes to food stuff, please, I would tell them to keep off, keep off completely. GMO tuko nayo, tumekula, imekuwa pamoja na sisi katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo hata hii chakula ambayo rais amesema italetwa katika nchi yetu ya Kenya, si ati inakuja kutudhulumu, hapana. Ni ile upungufu ambao tuko nao katika mahindi, katika mchele na pengine katika sukari. Tunajaribu kuhakikisha ya kwamba watu wetu watapata chakula cha kutosha. Ensemo y'abarai korwa ase edini y'Egeisilamu nigo bono banyarire bakoboria eserekari enene gokoora obokurumi, na ekero baire egetambokero gose batebirwe na nkosiira bare Abakenya korwa ebango. Korende nigo batebirwe na Abakenya nonye bakorwa ebango nigo obokurumi bogendererete kwenekigwa ase ense yaito ya Kenya. Igo obokurumi obo boise gokoorwa nigo ense ya Kenya erabe gati ye chinse chiria chiagendereire kemagenderero. Igo ushuru muhimu katika nchi, hakuna nchi ambayo yaendelea bila ya kulipa ushuru, lakini himizo letu ni kwamba ushuru unaolipwa tupendelea uwe utatumika katika yale ambayo yamekusudiwa, na serikali ifanye bidii kuziba ile mianya ambayo inatoa nafasi kwa huu ushuru kuingia katika mifuko ya watu, kuanzia wale wanaokusanya mpaka wale wanaopewa mpaka wale ambao sasa wamefika mahala kwamba watoe zile huduma, lakini huduma ikawa hazipatikani. Kwetu sisi kama viongozi wa dini na wenzangu, si wa Kiislamu wala si wale madhehebu wengine, tunatakikana kila wakati tuweze kuwa karibu kwa karibu kuitangaza amani katika nchi yetu, ushikamano, ili tuweze kupata nchi ambayo imestawi kwa sababu ya amani yake. Ase chingaki echi echio nigo bono banyarire bakoboria Abakenya amo nabarai kobeka siasa ensemo ekiagera twarure ase ensemo ya siasa na barabwo batebirwe ng'a eye nere engaki y'amagenderero. Batebirwe ng'a siasa nigo egendererete kwenekigwa kera engaki eye erire amagenderero koirana magega. Ase bono batebirwe ng'a toise gotiga siasa ense ya Kenya nigo erasaseri na kogenderera kemagenderero. Kama mufti mkuu wa nchi hii, tamaduni yetu sisi kama Wakenya kisiasa haipendezi. Tumekuwa watu tukila tunakula siasa, tukinywa tunakunywa siasa, tukivaa tunavaa siasa, tukilala tunalala siasa, tukiamka tunaamka siasa. Hii haiwezi kutujongeza mbele kimaendeleo kama Wakenya. Niombe sana viongozi wa kisiasa wa upinzani, niwaombe mumpeni nafasi stahili Mheshimiwa Rais na serikali yake, wapate kuwafanyia Wakenya ambayo kwamba wamewaahidi kuyafanyia na ambayo Wakenya wanatarajiwa kufanyiwa na wao. Omworokia omworokigwa oyomo ase ense eria ya US nigo bono abekirwe biara oyio obwate emiaka ikomi na etano nomo. Aya nigo agocha magega y'okomoaka gose okomorasa omworokia oye ase ensemo eyio. Koreng'ana n'abanyanyimbo ase ense eyio ya US nigo bono bachakire obotuki erio kwenekia ninki kerete gekoreka eki gokoreka korende ase baterwe na okorasa okwo nkwarenge nkwarenge okwa mobosokano korende nigo bachakire obotuki kwenekia ninki kerete gekore eki gokorekana ase bono babekire ebiara omwana oyio bw'emiaka ikomi na etano nomo. All the children inside the school have been taken from the room with their teachers and escorted to the gymnasium. They're all safe in there. They're actually in there with, with counselors and officers. They're cutting up a little bit, making fun of each other, and it's good to see them laughing. I want to make sure that they're okay. I just I just came back and, and briefed the mayor on what we had, and I went up and talked to a crowd that we had up the street, and, and understandably so. They're very concerned. You know, what we did have about 2 o'clock this afternoon, there was a gunshot inside the school here at Richneck Elementary. We have an adult female, a teacher who has been transported to a local hospital where she's undergoing treatment. She is considered critical right now. As we continue, we have officers there giving us updates on how she's doing there. It's important to me. But the number one thing right now is to get these kids back with their parents. Like I said, the school is completely, completely secure at this point. It was cleared with our SWAT team and officers, but in a very deliberate but orderly fashion. I don't want to alert those children. Omwancho omoriri ko ekero kwaira ribaga riao ria bene koriria amang'ana amaya e chinsa ikomi, ayio amo namange nogochia kwanyora gekoraga ense eyemo ya bono marogoba ekero ogochia koyareterwa na Frida Kerubo erinde akomanyi ayio amo namange banaendete gwatika ime na isiko ya gusii. Nokobori kwane nagenderere korigereria Stephen ero obwansu omogusi ase egeka kere bosio nigo ogochia koumerana na Captain 001 Ndemo Stephen ase omorwoti bwe chigosori, erinde akomanyie naria agenderete gokorekana ime y'ebitii ekero agochia gocha nabageni ao ao asange nabarabwo, erinde omanye naria agenderete gokorekana ime y'ebitii na isiko y'ebitii. Igo Ndemo Stephen ngocha are ase ensemo eyio chigosori amo nabagosori inche nongokorera abwo, korende oyonkonya ase ensemo eria y'omonwe bw'emonyererio nigo akorokwa Joshua Uta, na oyo nekio namariogi ne chibicha agocha ire ase enchera ya bene, Mbetero na Mokeira, na inche eriane Brighton. Makori.